Nembag arabi tayo amin apo. No pagsasarunuan tayo daytoy maibasa ti muna iti na minsan napasamak ti danadang anya daytoy nga laban ti famous nga ammo tayo nga istorya nga ni David inabak na ni Guriya. Ay Gulayat. Gulayat ako. Ni Gulayat, ni Gulayat, ni Gulayat. Gapot tinay napasamak ni gaputa ni Gulayat train kin aduda ni Saul nga ari kuna ni David mapangko parmeken. Kagapot batit ubing ni David nga nagwapo barito. Kati armas na sa rukudlaan kin panlatibong kinagdakkel ni Gulayat amo tayo guys ti mangparparmek kadakwada. Kakuna ni David itinagan ti Diyos parmekek. Pinarmek na inabak na nya amo tayo istorya. Iti rabi iti maibasa kunana impadpadamag dagiti tattao nga pinullo aribo tinapatay ni David a soldado. Ken ni Saul nga ari ribo laeng agimonan ni Saul dadto yan simreken ti imon. Mabuteng ta ibagada nga ibagada dagiti kabuteng ni Saul ta bakano ipatakder dan nga ari ni David. Haanen masukatanen iti trono na. Taado dagiti dayang aruda dayang kabuteng na ti maikat iti turay. Taado dagiti taptaman da kayat ti maikat iti turay. Dayay iso nga kunana linibas na patayen ngam kuna di may sangar pasurot na ni Benjamin kunana kin ni David. Aglemmeng kapailaan aging gana ti bigat no umay to kasaritak to kunana. Ta panggep na kaapatayen ta kabuteng na nga ipatugaw dagiti tattao nga iso ti agbalin nga ari. Tatta di na ibasa kanya ti napasamak naglemlemmangan ni David. Apan innala ni Saul dagiti rinibrib a soldado na apan nanderuken ketidakes na makaibleng nya napan nagpaksa ipang tumakki ijay kuweba ijay gayang kuweba nga tumakki ijay nga aglemlemmang ni David iso nga nang pisat nangala ti paset di kagay na nga magipakita nga no mabalin na nga patayen mapatayin na kuma ngem haan na nga inaramid tapayan na linteg ni David. Ang iti very striking nga nanggag ko nga kunana haang hanak agaramid hangga pagaramidan ti dakes ta ti dakes agbunga iti dakes. Wow. Ti dakes agbunga iti dakes. Panunutan nyo lang dyan yung baganan na no dakes ti imulam dakes mo ti lapitan. No dakes ti alaan agaramid ka dakes kahit nga saon agsublimot nga dakes. Sugarod nga no dakes ta karanuang naagom ka ay kagsublintukin ka haan. Wala mapadasam di mapan makiponsyon adula unay ta nagadupay lahang nga nangan nakabalkot kang inilibas mo inilumang mo di sirok ti lamisaan ta si kangarti para iwaras ha. Into nagaawid da inyawid mo nagkurang tahanda. Inya tibungan na nag-high blood ka. Dakes nga ro di panggemo di agaramid iti dakes agsubli nga dakes kuno ko mamot ti positive aspect na love begets love kunanaan no ano ayat ti imulam ayat mate kapitan ngam no dakes ti imulam ay ka inya expectaron garo ni padasan la imulam ta panunot mo mano nga tawenan sakit tinakem iso ti alalaman kanya rumaran na hanggang agsuffer. Iso kung nasapa ka nga nagtupol. Bunga ti sakit tinakam data apay at uri maturog tag ngar-ngar. Kaya yun nagpupungtot ka, nalpasan, nagkamalin, na anya na ganan, pagbabawyan na di kamalinan, sinuman, asawam man, anak mo man, katugangam man, kaaruban man, katrabahuan man, imulam ti sakit tinakam, sikat na nagimulat ti sakit tinakam, aghay high blood ka, dim nga pinakawanta tanga aldaw, dim nga
nga dinalusan tapusom gapot adda sakit tinakong natatanga rabi nga maturog ka ag burburot ta daram into makariing ka no bigat padasem ti agdaan alaon ta blood pressure mo oray ka riing mo butog taapa ya isugur ti mo lang sakbay ka na maturog love begets love kuna na dayjay ano yan ino anya ti ino ko iso ti inornong mo ti kinadagas ay ka agsubli akan yam padasem ti agagom nagmayat nga pagsasaritaan man pagchismismisan dagiti tattao nga man nagyalis timuon inyalis na sangag pa hindi na nag-Christmas program ti maysa nga barangay nag-Christmas program nag-picnic ti maysa nga barangay gaputa isuda ti nag-host ti Cristo re idi makasyatdan ti apadan muhon impakas jay na kano mga alad kano ti surveyor ay kagkinkinulit da agawid tayon kuna kada magamin tao nga kasjay la padasem padasem apay would you think panunot mo nga tanga DJ lin na mga tao ka ikararagan na ka amok at ikararag na kanya di ka pala tabol ko na nasiatlaw na no kasi siya nung managilunod na kanya ko number di ka pala maaltutan ko na nasingpet pala mo kasi siya no di ka pala matay madimutan sobrang matatan pa nagilunodan gare talamohon ko patay umutan hamot nung di kalakas pangarigan ko mo ginundawayam anya nga ruti kararag na paraking ka anya nga ruti daw dawat na paraking ka no ginundawayam di tao dakas ang bunga iti dakas kapadasam ati mang kundaway padasam ti mang lamang kindi kabsa mo anya nga ruti prayer na paraking ka kanang runa ta ikos-kospil mo anya nga ruti kuno ni Apo Dios anya alangan mga agtat agladladingit di puso na gapot ta ginundawayam anya nga ruti luwalo na tatarabi bendisyon ang Apo ikam ti kapya ti panunod na kunang karot nadam mo nga mangkukulam ang picture mo ta isen mo ta kulam iya da yung Apo ang kumama ada ya dijay ti Madina dijay so mati dakas agbunga iti dakas no ayat agbunga ti ayat mabaliktad tayo kita ni David idihan na nga dinangranen imbagangan nga hangkapulos dangran oray no ibaga ti Dios nga ammo ti Dios nga hangkapulos nga hanak nagkamali sikati agkam kamali kinagkuamot lang ni Saul nga kuna bendisyon na nakatanadalos tapusom kunana dijay rurod kin imon ni Saulo ni Saul nagbalin akapya gapota impakita ni David ti kapya lapadasin nyo madamang gurgurakin ka mangpadpadakis king ka haam mo nga labanan padasin man nga pakanan ti kapya ta barbaring magsublimat nga kapya ngam na taga-paratong ka nagtangsi ti taga-paratong ko na sikala may mayata ita da yung Apo awang mga kung kunaklakit di mo nagdalay ang mumat ganyan dali man manggurguro kanyang di man manglip-lipot kanyang di padasong man nga pakanan ti kapyakin ayat na kitaon taman no anya ti ibunga na kasi ti tendency tayo nga tao no dadto kasi siyempre no nasaktan ka talaki ni Apo Jesus nang pili kadagiti adalangan may isa kadagiti pinili na nga tinaltalit na nga agbalin nga pamilya na sinursuruan na inayat na inikkan na ti pan nakabalin nga mangpaksat ti dakas adda maagururay kayang nga manglipo hanga nagsakit nga talay jay mo kini Apo Jesus apan pa'y naging aagag nga ay Father good morning sa bali magayang ti panggap na jak lamon kaya mo no taga ano dato imagine ti ni Apo Jesus kita niya madaduma damat kas di tayo ang tendency tayo mga tao nga di bilbilang mga pamilya sinurusuruan na kas pangarigan ko man ang pagbasa itagmutak no umimprove di biyag na inton naka-improve na si kapay ti number 1 na ikuspil na siyempre maturog ka mat aggitab-gitab mat at agbabawi ka mat ang ating mulong ni Apo Jesus at nga tababawi na nga nang pili may sakin ni Judas na Iscariote nga maglipot to kanya na at nga tababawi naman nga kanya mo dato yung tinatarating ko inadala impakita ti ayat kanya na kas talagayam ti
isubat na nasakit mo ngam ni Apo Isus ka nyati ko na pakawanam ida kadida ammo di wow nagsaya at nagmayat nga tamo ti agbalin nga Jesus niya ngan ordinaryo tay nga tao ko nagrigat mo at agbalin nga Dios gasampay mo ta ikos-kospel na ka pakanumpay laan irororoman da ka ikarkararagam anya mo dahil ta nga nagrigat mga trabaho nung nakitkitaan tayo magkakabsat isumot ti panmursuro na kinusto mo lang, agsubli mo lang kanya tayo, umuna niya rin. Love begets love, evil begets evil. Nya? Respect begets respect. Kung nananda ka rin respeto, nagrigat timang tadmati, respeto. Nung tatlo naman yung mayan, si Kante umuna timang tadti, respeto. Ada mo dahil tayo mga kunada ka, Father, kasasaok mo tayo, nang di na kasapsarita. Nagpakawana ko, hindi na akmot pakawanan. Kasi siyempre, natangsit na rin ka barangay ang maan. Inted kumatan, di ba nag-survey, nga maabay nga. Handa mo ma-apresyar, kasi tangarot kita ako. Namitad mo lang ka, kaslaki ni David, intanok nan day jay pagarian da, inabak nan day Pilisteo nga mangirururuman kadakwada ko, imon pa'y laang mati simarikin ni Saul. Kaya na pala nga papatayin din ang pa, nang parmbot nga nangabak kanya da, kasjay nga rin ti tao. Tanda umukuok nga kinadakas, iti kaunggan. Ngamno kitaan tayo, alijay da umuko o rumusing nga kinadakas, di kaunggan da kita imon, aglalaukan nga kinadakas. Ngano kitaan tayo, idi commissioning ni Apo Isus kadagiti sangapulo ket duwa nga adalan, ti may nga bilag nga inted na kadakwada. Mangpaksyak ti demonyo. Ngayon ti may isang trabaho na mangpaksyak ti demonyo. Isa na dyan. Mangpaksyak ti demonyo. Kala ko man isaul ka demonyo ti imo. Demonyo ti sakit tinatag. Demonyo ti kinatangsi. Demonyo ti kinaparamag. Demonyo ti nya pa lagi ti demonyo ti nga gusto tata. Managin susupot, diyan mo no demonyo dahil. Ayaan ka naman. No legal mayap, no inlibas madi. Demonyo ti kinaagom, di madali din daduma ka, antay kayat apulos ti malamangan. Iya, hindi tala na daga, anyaman. So maura yung tricycle driver, oray sing-sing ko nga supply, ay pinatay kayo ta. Kurang! Adalat taa umukuok ijari na nung nagpintas na yung commission daan niya rin mangpaksyat iti demonyo. Kada tayo idinibunyagan tayo, nagbalin tayo mga adalan. Da kayo kinsyak, da tayo nga nabunyagan, adalan na tayo mat nga po Isus. Haanlaan na rin 12 apostles, da tayo. Kaya trabaho tayo mat mangpaksyat ti. Go! Kaano mat nga pinaksyat mo ti demonyo, babaan ti kapya. Demonyo ti sakit tinatog, kaano mga inpaksyat mo, gaputa, sino katam ti kapya. Kaano mga pinaksyat mo ti demonyo nga, at dating mangsit ka, sikatiin mo na nga nagpakumbaba. Laman. Kaano mga inimutan da ka, sikamat ti nang iburay di jay sa nikwam. Awan sama Apolos. Nagrigat sa mo ti agbiro. Kaano mga detay addahang agkinkin na awatan nga kaarubam no detay katrabahuam ke sikati na magkapya kadakwada. Hanggang nga sikati durog nga ay nasyak day ta kumari. Ang kupalpalabsan. Ay apaw. Magtatangsid daw Father, ikan mo man, maumaak nyang arti arami daw, diyak mo puman pansinan, sabali day. Sabali day. Kada tayo na-commission magkanya tayo, dinabunyagan tayo. Mission tayo maamin dato yan. Dapat ayaman ni Pedro kada Santiago, kada Andres, mga magmag na o may mamagkakapyakan niya tayo. Sino akin trabaho? Sikakin siya. Datayo. Datay nga rin tinabunyagan. Datayo nga rin na i-commission na iawat kanya tayo. Kaya isyo nga rin nga ulitan tayo sa lusod. Kaano mga nangrugi ka na dyan? Kaano mga inted mo? Mauray maripiligatang ka, nagpakpakumbaba ka.
Awanan kag tagaray. Touching. Awana. Touching. Awanan, nasakitan nga denggan. Touching. Tanan no ibaganan nga sika mangrugi ti kapya. Ay apo pakawan naman po. Agpakumbaba, ay hanga mabalin apo. Na ikaw kamang laiso na sukat kaya karen. Ano, tatayo na bunyagan tayo, na ito din. Tapno at daway ang maikat dahil takin na demonyo ta. Tapno makapaksyak ka buti sa bali, si kaati umuna nga mangdalos. Si kaati umuna nga mangibiyang. Uray narigat, Father, tadatay amin, narigat no dagduma, nangruna no maliputan ka mo, nangruna no maluko ka mo, nangruna no, di karina nga utang na ka, January 1 bayada ka hon, ay kag 15 man na, hindi mo, ay sus, apo, kag sakit man na mo, so kati pag high bladam, iyo kati, kamo nga pakaturturugan ng si kati ag sakitan, kaya, nasakit mo, ano dagduma nga, si kaman ti mangrugi ko na naday dyan. So nga dakes, agbunga ti dakes, nasaya at agbunga ti nasaya at nabunyagan ka, adalan na ka ni Kristo, kaano nga naudi nga pinadas mo. Nagiti nga misyon tayo nga mangpaksya ti dakes, mangpaksya ti demonyo ti unag ti tao. Naawampay, tinakabukbutingan, nasika para iwaras ti demonyo ti puso. Naglakat ang iwaras na demonyo ti tao pa yan. Dagi agay yung chismisan, ibanger, samo chismisan, ibanger, agapadan. Dagi warwaras ka. Ano ti kasjay, ay narida. Allah kakabsat, tatanasanton amisa, nang runa, tadagitoy, no addag na naud kanya tayo nga, dagitay hantay nga maiprocess no daduma, no hantay mapaksyat no daduma, no datayo ti mangbakbaklay, agsaper tayo mo lang, aggrigrigat tayo mo lang. Agbibiyag ka nga awan ragsak na, agbibiyag ka nga awan kapya na, agbibiyag ka nga awan tital na ti panunot na, agbibiyag ka nga, kasi na nagirot ti po, ay ngalaganas mo agbibiyagan. Ngalapadasan tayo, ikararagan tayo, itidito na Santa Misa, paksiatin na kumaamin. Dalusan na, tapno, maaramid tayo, majimisyon tayo, nga mangtulogin kabsat tayo. Nga mangisubli ti kinapintas ti dignidad ti tao, karkarigatan ti agbiag na dalos, karkarigatan ti agbiag na waya, ikarkarigatan ti agbiag na napnuan ayat, nga awan ti sawer na, nadawaton tayo tapaksiatin na. Sa bagay ni Apo Isus tinagkapon dahi ta commissioning, na iso tinagitod dahi ta nga bilad kadakwada, nalaki mabalin na mat aga dublyon nga itagkan niya tayo, ulit-ulitin na itagkan niya tayo, uray pa'y nakapsot tayo. Wala dahi tinasanto na misa dawatin tayo. Paksiatin na amin, itinagan ni Kristo.